Kaham khai tai srapsa khaino chini panda chengnai. Bubagra tai srapsa khaino nongni bwskango phaiwi kok narwknai. Bubagrani kokno khwnana bagwi jara phainai, jotono thanino ani kaisa koimung, norok jotono mathok naithok khai achukdi, norok jotono achuknani bagwi ang koijao. Norok jotonono achuknani bagwi koijao. O, chini khoroksa bwrwi bwsatiyani mobile kaisa kwlai kha hinwi khwnao, abo chini volunteer se yago, ang koinai a mobile no je soi soi nokphangni yago riwi rinani bagwi. Belai hambai, chwng jotono achuk laiano. Tabuk chwng chini pandano swkangwi thanglainai, ang koinai yango tongnai chini takhuk tei bukhuk songno norok jotono yango bwskango thang achuknani bagwi. Tamoni hinkhe ang norokno sao chini soyung ha bubagra se tini o satungno mechen riwi, watwino mechen riwi, chini dophani bagwi kolom twi khiklaiwi, muktwi khiklaiwi tongkha hwnkhe chwng khiklai manglak diba? Chwng tini o satungno mechen ni da mano? Watwino mechen ni da mano? Hwnkhe tangwi chwng buphang tola tongnai, tangwi bazar kinar kinar tongnai, chwng jotono ground bisingo phailaino. Norok jotono no koyo. Phaidi hwnkhe tabuk o jorao chwng puila yakheba lamsokmani kok khwnalaiyani. Tabuk o jorao ang stage o yakheba dangsao ringwi nanai chini o amchaini belai khachuksa norokni jotoni sinijak kuk chini Khowai District Tipra Motha Party ni President tei chini former EM borom gwnang Sir Suhel Debbarma no dangsao phaiwi bini nangkukmani kok kwcharmung yakheba valuable speech narwknani bagwi khaba khuba kumung yapharo. Chwng jotono bini bagwi yamo khoroknai chini borom gwnang sir ni bagwi. Belai belai hambai. O, jotono dibor kaham. Ang chini candidate, ani friend James Debbarma no ang stage o phaina bai koinai. Chwng taklai belaino kwpal kaham, young, energetic, maya gwnang, chwng khoroksa chini bubagra chini candidate chong rohoka. Aboni bagwi joto pal khlaiwi chini candidate ni bagwi yaba khorokbai lamsok de. Tak slogan ni nai, bubagra ayuk lok thungnai, tin bar ayuk lok thungnai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Chwng tini belai kheno kwpal kaham. Chini amchaio chini bubagra phai sok paijak. Tini chini RC gadi joto lukurok aswk sal kolom naising tongmani. Tei chongbarini bwskango tei sal bwrwi tongkhu. Chwng to din simi se nasinglai tonglaisio. He diba? Haino chwng tini chini maya gwnang ha bubagra, chini amchai phai sok paijak, chini logio tongo, chini amchaini honorable MLA, borom gwnang okra Rohanjit Debbarma, teibo phai sok paijak, chini borom gwnang minister, chini sir Brishaketu Debbarma, tei chini joto organization TWF ni, YTF ni, Tipra Motha ni joto borom gwnang leaders rok, tei bwswkang achukjak joto ani ma phasong, ani takhuk bukhuk song, ani okra chakra rok, norokno puilano ani bwkhak tei kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Chwng tini yoknani bagwi chwng joto thansa khlai chwng tini o him tongma jorao chwng khoroksa chini leader mane chwng belai kheno phan gwnang hai khe chwng feel khaio. Obo khe chini bubagra. Chwng always chwng thansa tongkhe o thansani bwthai chwng bwskango chwng daktino mannai. Tei ang norokno sanani muchungo chwng wngkhe phe kaisa music belai kheno trend o choli tongo. Saimano bwla na? Ha? Raja kamio kakha thansani boyar sipka. Phaidi chalairok, phaidi bayarok, rajano lamsok lainani hinwi kaisa belai no gan khwnatok. A jagao chwng khwnao rangchak ruphai bagwi riwano. Tobo o hano bagwi mai hin saya da? Ang khe sana muchungo, rangchak bo bagya, ruphai bo bagya, ha to bagya no bagya. Tokiri kichik bai noksa kunani dongdari kwkak phano bagya hai se. Bagya chwng. Tani hwnkhe chini hani bubagra chini logio tongo. Chini joto leader song thansa bisingo chwng chini manthai, sokthai, kanthai, nokthai, chathai bebak chwng sekjagwi tongmani chwng chini bubagrani bisingtwi chwng phirogwi manai. Aboni bagwi ani takhuk sa ani ma phasong bisi kolok kok to saliya. Tamo khe chini je nangmani kok chini bubagrani sai tongo. Just bubagra je samani abo simi follow khlai di, bubagra je dagi tongmani abo simi chwng khwnanai. Tangwi hwnkhe chwng bwskango ang obono sanai, chwng bubagrani muitu khlai di, chwng vote rina thangphuru andros, andros, andros hini bwkhao chobwi thangdi, jephuru vote rinani bisingo chwng habano, aphuru andros marka simi jok jok nuknai, tei bad baki hwnkhe chini mokol jigili migili si nuknai hai si. Haino bwle? Haino bwle? Chwng andros marka khai dak dak nuknai, tei kubuni marka bad baki tongma hai jigili migili si nuknai hai si. Aboni bagwi chwng kwplai wngnai, thanai jorao chwng je margin bai jitio, abo je double margin bai chwng huge margin bai chwng Ramchandra Ghat bubagrano chwng proman rinai. Ramchandra Ghat chwng bubagra logi tongo ane proman rinai. Gasung haino hai ani takhuk sa ani ma phasong 12 tarigo phung aisiri siri mai tichawi. Chwng bo mario vote rinai muitu tongmani bwle? Do khorang khorang sari bo mario vote rinai. Bo mario. Bo mario. Bo mario. Hambai. Bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung, chini candidate kwbang mari bai jitiwi, chini dophani manthai, sokthai, tongthai, chathai, nokthai, kokthai no chwng protect khai manang thung. Hambai. Hambai, chini borom gwnang Sir Sohel no. Bini nangkukmani kok kwchar kwlwngma bagwi phaidi hwnkhe chwng tabuk chini gan khwnama digi chwng thalai sinai. Ang koinai bukhuk Sorgosri tei takhuk Swkangno koinai bong duel song rwchapna khwnani bagwi. Tei kisa cordless kisa rwgradi. Tei kisa cordless. Jotono dibor kaham. Satung tung hwnkhe andros twda twi na khwda khwi. Yes, norok tini jotono andros kwtwi jatmang. Hello. Andros kwtwi wng rwrwk, teibo dam wng rwrwk bazaro. Hera, belai belai kheno hambai. Tini ni chwng logi rwmani hwnkhe omo khe keboni bagwi ya chwng rang puisa ajina bagwi ya, but chini future ni bagwi, bwsa bwtwi rokni bagwi, suba sakba rokni bagwi no. Hwnkhe chwng tabuk rwchapmung tangsa khwnalainai. Ani logi rwchapmani bagwi ang koinai chini bukhuk Sorgosri no bani phari bono kisa pal khe chwng ramsok yana. Hello, check, check. Hwnkhe norok logi rwano ble? Tamo ang Ramchandra Ghat hwnwi khwnakha hwnkhe ekdom o Ram no muitu mano hwnkhe ekdom phan tongkhe tongthotok. Iko Hanuman bo tongo hwnkhe bo tisa phan tongo hwnwi uansugo. Tei kisa khorang da khwnai mano Ramchandra Ghat ni kaham da tongbai. Taibo phan khe, taibo. Taibo phan khe, taisa swngdi dara. Tei waisa, tei waisa. Ang tabuk sanai bubagra, hwnkhe norok sanai phaiphinai, tarpore ang sanai androso hwnkhe norok thaiphinai ma hinai do. Bubagra! Phaiphinai! Androso! Phaiphinai! Bubagra! Androso! Very good. Logi rwdi do, yapha khorokbwi phano kebo mwsana muchungkhe mwsawi. Chengsinai ge chini bubagrano khulumwi, joto okra chakrarokno khulumwi. Do, track rwsidi, please. Come on. Ayang rokni yapha rok khnaya ko se nukya ko. Yang rogo. O phaide, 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 joto chalai ro. O phaide, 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 joto baya ro. Ayang paithak digi yapha kwrwi. O phaide, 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 hani bwsarok. O phaide, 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 joto Tiprasarok. Yapri baksa khe, bwkha thansa khe, thansani bana pal khe romwi. Chini ha no narwklainai, oh, chini ha no narwklainai, oh, thansani choba khlailainai, oh, arino mechenlainai. Ani kokno, kasenai rokno, chwng kwplai khlaio, chwng kwplai khlaio. ADC hano, yoknai rokno, chwng kwplai khlaio, chwng kwplai khlaio. Aya ukologo sakolomni andro sohing tongbai khe. Bubagra chwngno ringhorwi tongo, hama chwngno nangjagwi tongo. Hani bagan rok, hani bwsli rok, ha gwnangwi berai tongo hwsang bina rok. Nini rangni khwio chwng kwchaya, nini silaini gulino chwng kiriya. Nini rangni khwio chwng kwchaya, nini silaini gulio chwng kiriya. Yapri baksa khe, bwkha thansa khe, thansani bana pal khe romwi. Chini hano narwklaina, oh, chini hano narwklaina, oh, thansani choba khlailaina, oh, arino mechenlaina. O phaide, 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 joto chalairok. O phaide, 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 joto bayarok. O phaide, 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 hani bwsarok. O phaide, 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 joto Tiprasarok. Yapri baksa khe, bwkha thansa khe, thansani bana pal khe romwi. Chini hano narwklaina, oh, chini hano narwklaina, oh, thansani choba khlailaina, oh, arino mechenlaina. Jotono! Bubagra phai phinai! Hambai jotono belai khe haino hai, tai bubagrano chini khulumung haino hai. Belai belai hambai chini belai rwchapnai kwrwng tei rwchapnai kwrwngjwkno, bubagra hwnwi rwchabwi khnarwi thangkha. Rwchapmung bai simi ya, chwng 12 tarigo a rwchapmungni logi logi rwchapmungni kokthai bai samung bo khlaina nangani. Aboni bagwi jotono saimano, a samung khlainani bagwi chwng tamo khlaina nang. Phaidi o jorao chwng haino hai nangkukmani kok khnanani bagwi tei dangsao chwng o jorao ringwi nanai chini o 12 Ramchandraghat constituency ni bubagra bai chong rohorjak candidate chini borom gwnang Sir James Debbarma no phai chwng joto pal baksa khe yapha khorokbai lamsok laianai. Bubagra! Bubagra! James Debbarma! James Debbarma! Belai belai hambai. Tabuk chini borom gwnang candidate no jorano yapharo chwng tei yapha khorok lainai phaidi to. Hambai! Belai belai khe hambai. Dipor kaham jotono no. Dipor kaham. Dipor kaham. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ki! Belai no hambai. Hambai ma rwo. Tini chini bisingo chini laibuma, chini jotoni khasuksa, chini hani bubagra, ani kok naraknani swkang bini yakungo ang khulumjao. Tai hambai ma rwo chini bisingo phai sokpaijak Honorable Minister, chini Sir Biswaketu Debbarma, bono hamjakma tai chobani chibai. Hambai ma rwo Honorable MLA, chini khasuksa Sir Ranjit Debbarma, bono bo haino hai ani hamjakma tai chobani chibai. Hambai ma rwo taibo chini Honorable EM, chini khasuksa Sir Suhel Debbarma, bono bo haino hai hamjakma tai chobani chibai. Tai joto dignitaries, dangsua asukjak, rwchapnai, tai joto rangchakni ma phasong, rangchakni ani baisong, rangchakni ani yongsong, tai joto ani khorang khwnawi tongnai, joto rangchakni takhuk bukhuk songno ani khani hamjakma tai chobani chibai. Tini thanai 27 tarikni simi Ramchandra Ghatni joto bisingo no thangwi chwng campaign khaikha. O campaign khaimani bisingo joto borokno sao bubagra taisa phainai. Norok tamo hwn? Bubagra da phainai? Bubagra da phainai? Bubagra da phainai? Andhra Sabha da sinai na BJP ni Poddo Phul? Andhra Sabha na BJP Poddo Phul? Tipra Motha na BJP? Belai belai khe hambai. Je borok rok sal kwthang kwthang imang nugwi tongo, 28 ni bising 30 ta seat twlangna hwnwi, sei borok rokno chwng tini sanani muchungo, norokni party prithibini shoktisali party wngwi mano, norokni party jottoni sai rang kwbang party wngwi mano, kintu chini party o soyong ha bubagra tongo. Chini party o jotto Tiprasa tongo. O Tiprasa rok tai bongni party bwskangni salo chobao borokni party no jotto Tiprasa thansa wngwi chwng mechenwi rwnai. Tini bororok boro boro moncho o boro boro bason rwui chini Tiprasani bagwi kok sao. ADC ke dokhol korte hobe. ADC o naki jotto borok rokno tongmanani phone. Tini ang sanani muchungo je bororok obo hai kok sai tongnai rokno, ei Ramchandra Ghat ni, Ratanpur ni playground o bachawi tini ang message rinani muchungo. 1967 ni simi Tripura Upojati Jubok Samiti khlaiwi jotto muya chanai, chakwi chanai, gudok chanai, thansa khe chwng choba khlaimani bai hajar hajar borok ni thwi kochokmani pore, hajar hajar borok ni kolom twi nokmani pore, last digi 49 bar songsodhon khaiwi, 49 bar amendment khaiwi, Tripura Tribal Area Autonomous District Council chwng mano. Tini ei ADC no soriyon to khlaiwi chaitogwi tongo. Goda gosi chini ADC ni hano rwnani. Goda gosi. Goda gosi. Goda gosi. Borom gwnang Doctor Manik Saha, Ramchandra Ghat ni simi Tiprasani khorangno khwnawi naidi. Ekta inchi phano chwng rwnani gosiwi manya. 1 inch phano chwng rwnani gosiwi manya. Ar je bororok Tiprasani mungwi bwsago Tiprasani thwi tongmani porebo nijini ADC ni hano dokhol khai rwnani bagwi borok je chesta khai tongnai rokno chwng sanani muchungo. Party ya, Tiprasa wngwi chwng choba ma khainai hai se. Borok chini Tipra Mothano jolimungni bisingtwi, sontrasbadni bisingtwi protidin no hamla khainani chaitogo. Borokni jolimung rwnani chaitogo. Chwng tini borokno bo sanani muchungo. Norok khai jolimani tir chini bwkhao kogo. Chwng khai Maharajni hamjakmani tir nokni bwkhao koknai. Tai bwskangni 12 tarigo, bwskangni 12 tarigo jottono thangwi chwng jatini bagwi vote ma rwnai, hani odhikarni bagwi vote ma rwnai, dophani odhikarni bagwi vote ma rwnai, bhasani odhikarni bagwi vote ma rwnai. Je bororok Roman script no 200 bosor andolon khaibo riya hinwi sao, sei party no chwng vote da rimano? Mada mano? Mada mano? Je party rok chini hani odhikar no rwnani gosiya, sei party no vote da rimano? Mada mano? Mada mano? Maya. Je party rok Tiprasano sokomornani bagwi, Bangladesh ni borokno tumnani bagwi Citizenship Amendment Bill pass khaiwi Citizenship Amendment Act khlaikha. Ar chwng saka, Bangladesh ni borokno narakmang, narakmang chini ha khochorwi thangkha, tai chwng narak manliya hwnwi chwng andolon khaimani. 2019 o Tiprasarokno khaklabo naiwi kogo. Abo hai party no chwng vote da rimano? Mada mano? Mada mano? Maya. Bwskangni salo ei Tipra Mothani netritwe, Bubagrani netritwe, chwng haino hai chini hani odhikarno Delhi ni thani segwi tubunai. Tai je bororok sai tongo tini, kwbangma Tiprasarokno thokaiwi hor horo rangni shokti phunugwi Tiprasani vote no painani bagwi chaitogo. Kintu kwbangma borok, kwbangma borok chwngno phone bai saro hai se, "Sir, rang obab wngmani bai, nangwi tongmani bai, BJP hai party ni thani horo thangwi rang ma naikha, ma naikha." Kintu vote rwphuru sudu matro Maharaj no simi no chwng vote rwnai. Maharaj no simi no borok vote rwnai hinwi sajak. BJP rok ni mwkhang dine dine somchawi phaio. Tipra Mothani mwkhang dine dine chwngwi phaio. Tini matro 8 tarik siko norok naisingni 12 tarigo norok jephuru Andhra Somari o sini phaiano 17 tarigo ei jagani simi tong tongmung bai chwng celebration khainai. Ramchandraghat constituency no jeswk phano rang sahordi, jeswk phano sontrasbad khaidi, jeswk phano chaitokdi, Pradhan Mantri Narendra Modi phai bacha phano Ramchandraghat ni bwkhao Bubagrani proti hamjakmani tongo. Tai bara bisi ang kok saglak, tinini salo chini ha Bubagra tamo kok kwcharna nai, norok jottono khwnadi hai se. Khwnamani ble? Khwnanai? Khwna khwnanai? Bwskangni salo bo mario vote rwnai? Bo mario vote rwnai? Bo mario vote rwnai? Belai belai khe hambai. Omse kok sawino ani kok narakha, Bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, chini dopharok dakti dakti yok sama manto. Hambai. Hambai chini sir no, bini nangkukmani kok sai kwlangma bagwi. Jotono pal khaiya pha. 7. In the beginning, there was God. Nothing else. No trees, no seas, no whales or snails, or bats or cats. No puppies or guppies? Right. No stars or Mars, no human beings, not anything. Just God. But wasn't he kinda lonely? I sure would have been. Me too. But God wasn't alone in all that nothingness. You see, God is like us in some ways. God thinks and feels and acts, but in other ways, he is very different. What do you mean, different? Well, for one thing, God is everywhere, all